Һүүлэй жэлнүүдтэ хүүгэдэй патриотическа хүмүүжүүлгэ ехэ анхаралда абтанхай. Болбосоролой эмхи зургаануудта үглөө бүхэн гүрэнэйнгөө туг үргэхэ, эхэ орондоо дурлаһан дуунуудые дуулаха, шүлэгүүдые сээжээр хэлэхэ гэхэ мэтэ хэмжээ ябуулганууд үнгэргэгдэдэг. Эхэ орондоо дуратай байлгые багаһаань һургахаяа оролдодогбди. Агууехэ Илалтын һайндэртэ дашарамдуулан, Оронгой нютагай хүүгэдэй «Улаалзай» сэсэрлигтэ заншалта болоһон дуунай болон жагсаалай харалга үндэр хэмжээндэ үнгэрбэ. Тус мүрысөөндэ Ивалгын аймагай һургуулиин урдахи болбосоролой 14 эмхи зургаан хабаадаа. Мүнөөдэр хадаа манай Оронгой нютагтамнай Ивалгын аймагай бүхы сэсэрлигүүдэй хоорондо Агууехэ Илалтын 80 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан энэ ехэ «Илалтын дуун» гэһэн смотр-мүрысөөн боложо байна. Энэ мүрысөөндэмнай 14 сэсэрлигүүд ерээд байна. 150-һаа дээшэ үхибүүд хүрэжэ ерэбэ. Тиигээд хадаа энэ мүрысөөнэй гол зорилго хадаа үхибүүдтэ патриотическа мэдэрэл хүмүүжүүлхэ ба буряад хэлэеэ дуунуудаар шудалха. Энэ мүрысөөнэй 2017 онһоо болоно. Тиигээд энэ жэлдэ буряад хэлэеэ сахиха ба хүгжөөхэ гэһэн программа соо ороод байнабди. Тиигээд хадаа энэ мүрысөөнэйнгээ дуугаа буряад хэлэн дээрэ дуулаха гэжэ шиидэбэбди. Нэн түрүүн мүрысөөндэ хабаадагшадта сэсэрлигэй хүтэлбэрилэгшын, Оронгон һомоной даргын, аймагай захиргаанай түлөөлэгшэдэй болон бусад айлшадай зүгһөө амаршалгын үгэнүүд хэлэгдээ. В первую очередь, это, конечно, у нас связано с патриотизмом. Вот это проведение этого конкурса с патриотизмом, чтобы наши дети равнялись на героев, ну, как приобщали, как говорится, военную тематику. Почему вот это именно проводится? Что ещё могу сказать? Всегда он у нас проводится именно перед Днём Победы. За, үхибүүд манай фундамент, вообще гүрэнэймнай энэ үхибүүдһээ гээд закладываться болоно ха юм. Нэхэнһээ гээд манай гээд үхибүүдые хараагүй һаа, конечно, манай алдуу болохол даа. Но энэ ехэ зүб юм боложо байна, иимэ юм. Мүнөө манай Оронгодо энэ гоё дулаан үдэртэнь первый тиимэ юм боложо байна. Тиигээд минии һанахада лэ гээд лэ ходо иимэ юм болоо һаа, һайн юм ааб даа, конечно. Ондоо юм. Тиигээд лэ. Энэ хэмжээ ябуулгамнай үхибүүдые юундэ һургана гээшэб? Энэ үхибүүдые һургахадаа манай патриотизм, юунэй патриотизм гээшэб, чтобы өөрынгөө отечество, ну, дуратай байгаа бэлэй гэхэ юм гү, өөрынгөө гүрэнөө үнэн зүрхэнһөө һанаад лэ. Алишье хүндэ сагта, алишье хаанашье ябажа байгаа, өөрынгөө гүрэнөө һанаад лэ, хэдышье хүндэ байгаа, һайншье байгаа һаа, хүн нэгэл гүрэнөө һанаад лэ байха хэрэгтэй. Энэ жагсаал юумэндэ хабаадахада ехэ юу яана, журамтай болоно. Тиигээд зүүн баруун зүгөө мэдэнэ һайн. Тиигээд бэе бэеэ дуулажа, шагнажа шадана, олоороо эдэшье ябана ха юм даа. Тэрэ буряадаар, ородоор хэлэхэдэ, это координация һайтай болоно. Олон юм лэ даа, олон хүмүүжүүлгын талаар ямар ехэ баһа нүлөөтэй байнаб. Энэ манай сэрэгэй патриотическэ. Иимэ энэ һайндэр гэжэ байдаг гэжэ, майн 9 гээд мэдэдэг болоно баһа. Тэрээндэ шүлэг юумэ бэлдэнэ, энэ ехэ һорилго хэнэ гээшэ ааб даа. Һараһаа үлүү, хоёр һараһаа, үшөөшье хэды һара эдэшни һорилго хэдэг, бэлдэдэг. Энэ үдэр үхибүүдэй харуулһан бүхы юумэн гайхамшагта байгаа. Албанай гоё хубсаһан, һүр жабхаланта алхам, захиралтануудые нэгэ жэгдэ дүүргэлгэ, буряад хэлэн дээрэ сэрэгэй дуунуудые гүйсэдхэлгэ. Энэ аймагаймнай мүрысөөн жэл бүри болодог. Бидэ хадаа жэл бүри хабаададагбди. Гэртэхимнай туһалдаг. Бэлэдхэл нэгэ хахад һара тухай бэлдэнэбди даа. Хахад һара һарал болоно даа бэлэдхэлээрээ. Үхибүүд хэр дуратайгаар эндэ ябадаг? Үхибүүднай ехэ дуратайгаар ябадаг. Энэ хадаа мүрысөөнэй гол шухала зорилго гэхэдэ, үхибүүдые нютаг орондоо, орон дэлхэйдээ дуратай болгохо гэжэ зорилготой болоно гээшэ ааб даа. Саашадаа гүрэн түрэеэ хамгаалха эрхим һайн хүнүүд боложо ябахыень. Энэ мүрысөөндэ хадаа бидэ уже хэдыдэхи жэлээ хабаадажа байна гээшэбди. Энэ сэсэрлигэй урлагша гурба-дүрбэн жэлэй саада иимэ ехэ мүрысөөн хэжэ эхилһэн байна. Тиигээд бидэ дуратайгаар хабаадажа эхилээбди. Жэл бүхэндэ манай гэртэхин энэ найрта ехээр бэлдэлсэнэ гээшэ, хубсаһа юумэ оёжо үгэлсэнэ. Тиигээд үхибүүднай ехэ дуратайгаар энэ мүрысөөндэ хэды һарын урда уже бэлдэхэ эхилээ. Тиимэһээ энэ ехэ найрай, 80 жэлэй Илалтын һайндэртэ бэлдэхэ гэжэ ехэл ушартайгаар, хүндэтэйгөөр бэлдэлсэжэ байгаа гээшэ даа. Үхибүүд хэр, яагааб, үхибүүд хүндэ байгаа гү? Буряадаар хэлэн сээжэлдэхэ, али танай сэсэрлигтэтнай буряад хэлэн үзэгдэдэг гү даа? Тиимэ, манай сэсэрлигтэ буряад хэлэнэй багшатайбди. Тиимэһээ ехэ ажал баһа. Энэ жэлдэ гансал буряад хэлэтэй дуу бэлэдхэгты гэһэн байгаа. Тиимэһээ үхибүүднай нэгэ жаа гэртэндээ ядалдан алдаа, но тиимэһээ бүхы гэртэхиндэеэ ажал хэгдэжэ, энэ дуу юумэ сээжэлдэжэ, хуу һайнаар, бүхыл һайнаар бэлдээ гэжэ хэлэхэ байна. Тэгээд танай һанахада, энэ мүрысөөнэй гол зорилгонь юун болоно гээшэб? Юунэй түлөө хэдэг гээшэб? Энэ гол зорилго хадаа саашадаа энэ һайндэрэй, мартангүй һайндэрэй, Илалтын һайндэр жэл бүхэндэ угтажа, бэе, как, юун гээд хэлэхэ юм даа буряадаар? Что хотите сказать? Патриотическое воспитание. Может, хотите. Вопрос, ага. Жаахан энэ үхибүүдтэ патриотическое воспитание оршуулна гээшэ бибди даа, саашадаа энэ бүхы мероприятие гэхэ юм гү даа, конкурс юумэндэ хабаадажа, саашадаа гол зорилго, ну, ехэл болоно даа гол зорилгонь. Хэмжээ ябуулгын эхилхэһээ урид үхибүүд һанаата болобошье, булта оролдожо, абьяас бэлигтэй байһанаа бодотоор харуулжа шадаа. Бидэ манай Солонгос сэсэрлигэй үхибүүдээрээ эгээл түрүүшынхиеэ ерээбди. Юундэб гэхэдэ, манай сэсэрлиг сентябрь һарын 24 ондо гансалтал тайлдаһан байна. Харин энэ мүрысөөндэ ерэхэдээ бүхы сэсэрлигүүд, Ивалгын аймагтамнай аяар 17 сэсэрлигүүд булта үхибүүдые бэлдэжэ, һайхан гэгшын формануудые үмдэжэ, үгэнүүдые шаб гэгшээр сээжэлдэжэ ерээд, бэе шадалаа, хүсэ шадалаа харуулдаг гээшэ. Танай үхибүүд хэр бэлдэдэг? Манай үхибүүд хадаа, сэсэрлигэй үхибүүдые бэлдэхэдээ эгээл гансата бэлэн бэшэ гэжэ хэлэхэдэ алдуу бэшэ. Юундэб гэхэдэ, аяар январь һарада бэлдэлгэ эхилэнхэй. Үгынь сээжэлдэхэ, шүлэгынь сээжэлдэхэ, дуугынь сээжэлдэхэ, хайшан гээд ябаха, хүлөө хайшан гээд ябаха, гараа хайшан гээд ябаха гэжэ бэлдэлгэ ехэ гэгшын болоно. Тиигээд үшөө нүгөө талаараа патриотическа баһа бэлдэлгэ болоно ха юм даа. Үхибүүдэмнай патриотическа талаар хүмүүжүүлгэ ехээр абана. Юундэб гэхэдэ, эсэгэ ороноо хамгаалхын тула мүнөөдэр тиимэ тон ехэ шухала тема болоод байна гээшэ. Тиимэн тула үхибүүдые энэ ехэ мүрысөөндэ бэлдэжэ байхадаа ехэ ажал ябуулнабди гэжэ би һананаб. Бидэ түрүүшынхиеэ энэ жаахан үхибүүдые абаад ерэнхэй байна гээшэбди. Бэлэдхэл гээшэ удаан хээбди, но март һараһаа. Бүд юумэ хуу абажа, өөһэдөө оёод, гэртэхин туһалалсаа, ехэ гэгшын баярые хүргэнэбди гэртэхиндээ. Үхибүүд хэр удаан бэлдээб? Үхибүүд хоёр һара соо яһала буряадаар дуу дуулаха гээшэмнай дайн тухай тоже хүндэ, жаахан үхибүүд. Бараг бэлдээлди даа. Яһала мүнөө һанахада ехэл һайн хабаадахабди гэжэ һананабди. Мүрысөөнэй дүнгүүдээр түрүү һуурида Улаалзай сэсэрлигэй үхибүүд, хоёрдохидо Хараасгай, гурбадахида Бэлэг, Алтан сэсэг сэсэрлигүүд гараба. Он жэлнүүдэй ошохо тумаа дайшалхы бэлэдхэлэй түрүүшын хэшээлнүүд эдир хүмүүжүүлэлнүүдэй дурасхаалда хэтэдээ үлэхэнь дамжаггүй.